Rocapine, surtout ne pas rater Rocapine, le lion de Rocapine, une masse de granit que l'érosion a sculpté. Le félin sommeille comme un gros chat face à l'étendue de la réserve de Bonifacio. Nous voici à l'extrémité sud de l'île. Bonifacio surprend par la taille de ses fortifications, construites par les Génois à la limite de la roche. Elle fut l'une des forteresses les plus puissantes de la Méditerranée. Les îles et les falaises des Bouches de Bonifacio font le bonheur des vacanciers pendant l'été. Elles ont pourtant une réputation difficile auprès des marins en raison des vents violents qui y soufflent. Nous l'avons vérifié en montant au sommet de la falaise et en empruntant le sentier de Campo Romanello, qui slalome entre les bunkers ruinés de l'ancienne ligne Maginot censée protéger les Corses contre les velléités des fascistes italiens. Entre autres légendes, on raconte que le roi d'Aragon aurait ordonné de creuser un escalier en une nuit. Ce célèbre escalier du roi, véritable balafre dans la roche, ont en réalité été taillés de la main de l'homme. Ces 189 marches permettaient d'accéder au puits Saint-Barthélemy afin d'y puiser l'eau douce si précieuse à la forteresse. À la mémoire des naufragés de la Sémillante, 15 février 1855, et à tous nos morts péris en mer. Nous avons découvert que dans ce coin de paradis, à seulement 4 km de Bonifacio, reposent les pauvres restes de certains des marins et de soldats de la Sémillante.
Cette frégate royale, partie pour apporter du renfort aux forces françaises durant le siège de Sébastopol en Crimée, s'est fracassée sur les écueils des îles Lavezzi un soir de février 1855. Pas un homme ne survécut, pas un corps ne fut retrouvé entier. Pendant des mois, les bergers ne purent emmener leurs bêtes pâturées, tant l'atmosphère était irrespirable. Nous avons dormi 3 nuits à Bonifacio, le temps de pousser jusqu'à la pointe de Sperone et ses belles plages. Cachés dans les fourrés du maquis, nous avons découvert un semblant de paillote sur la plage de Calalunga. Là, on vient de faire je ne sais combien de kilomètres sans rencontrer une seule voiture. On est obligé de laisser les voitures dans un parking, prendre ce sentier pour aller jusqu'à Calalunga. On est effectivement on était à 1 minute de la mer. Et ici, semble-t-il, c'est un centre de plongée où il n'y a pas grand monde. Bien sûr, le drapeau de l'île, la tête de mort. Bon, la saison est bien finie, puisqu'il n'y a plus personne. On est pourtant samedi et dimanche. Et une preuve d'amour de la Corse. I love you, Corsica. Je t'aime, la Corse. Avec ici un masque Zoulou. Sur la plage, les animaux ne salissent pas, les hommes oui. Alors comportez-vous comme les animaux. Faut pas laisser les chaussures, non? Il y a quelques personnes sur la plage. Il y a un seul baigneur sur cette plage. Et justement, c'est un chien. Il nous faudra ensuite songer à poursuivre notre chemin. Pour rejoindre l'intérieur des terres, nous avons choisi de faire un détour par Porto Vecchio.